Kòrsou ta den riesgo pa oit por papia di un tsunami? Sí, esei ta posibel. E chèns ta chikitu. Hopi bia ora nos no ta haña algu riba un base regular, bo ta bisa yori ku nos no ta prepará. Pero esei no ta nifiká ku e riesgo no t'ei. E riesgo t'ei. Foral na kosta nort i nortoost di nos isla, e chèns ta grandi ku nos por haña nos ku un sistema di tsunami. Anto e diferensia entre e tsunami ku orkan ta ku un tsunami bo no por bo no por pronostiké. Nos ta monitoreá entre otro temblor si, anto a base di e temblor e magnitut kon fuerte esaki ta, Esaki por generá un tsunami. Anto esei por hiba na dje ku un tsunami por kana yega na nos basta lie, depende na unda e ta situá. E tempu mas kòrtiku ta 30 minüt òf ménos, anto mas pa mas tantu e por ta tres ora, máksimo tres ora, depende atrobe na unda ku esaki tuma lugá, e ta e olanan ta kana yega serka nos.